Haimena je tingchu ma i, zai kelum, i Awang Riamme ne nemai nduikeu zie 23 tingkum 2024, hemamai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Nagaland Dimapur, Y Zemo Colony ge tat tibe kam mai hegî ge heki hemi ramme taupat ze hemi ne rundibe ziegene kelak 14me penui ki ngga ze la lei ze kacheu de lei. Chipau ning ge sipai ruage besuitewbepeu Sub Inspector ne sa ze heki rube nsa ze penui dage hegî nchat 4 minute 9 hige wang ze penui ne wang ze hegî nchat 4 ze minute 54 hige tewmut kai ze hegî nchat 6 ze minute 20 hige hemi ze tewmut nchichak kai lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne nemai nduikeu zie 23 hemamai ge organisation zaine central government departments kecham cham ge tâtew ra hangge ngaubui ze kelang lume 70,001 peireime kelang gai kahechime je appointment letters video conference gene peipatbe tâtew gu lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam ge hena point ramme kûmeibe ding ngga ra hanggene nimwang kakedaibe pakechumbe phase ge hena point ramme kûmeibe ge kakezaume mina 431 riame je nîm kakedai de lei ze Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa lei. Zai hena point ramme kûmeibe ge kakezaume je nimwangbe ta ze state lui tat tibe nduikeu hezie 21 zai 22 tingmuî ge tew lei ze kacheu de lei. Zai chige pelane cases du 345 kai gai chang lei ze sa lei. Zaine hena point ramme kûmeibe tâtewbe ge kakezaube ge nîm ni mro gene du Dhubri District gene nîm kie lang lei ze kacheu de lei. Dhubri District ge hena point ramme kûmeibe tâtewbe ge kakezaume mina hang 68me je nîm chang de lei ze kacheu de lei. Zai nîm mak luibe district ramme ze Dima Hasao, Tamulpur, Biswanath, Jorhat, Hamren, West Karbi Anglong zaine Guwahati District ge lei ze kacheu lei. Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze state ge hena point ramme kûmeibe tâtewbe ding ngga kam nde ra hanggene hena point ramme kûmeibe tâtewbe ge kakezaume je nîmbe ta ze ding ngga kam mak tane tew ndo ta ze bam gu lei ze kacheu de lei. Zaine Assam ge hena point ramme kûmeibe tâtewbe ding ngga kam nde ra hanggene railangbe phase nimwangbe ta ze tingkum 2023 kena keu ge bam de lei zai chipau ting ge 3425me je nîm chang lei ze acheu zaine cases 4387me je kai chang lei ze kacheu de lei. Zaine pakenabe phase ze du chipau kum hebaikeu ge bam de lei. Hebaikeu ge 913me je nîm lei ze acheu zaine cases 682me je kai gai chang lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam ge state gu government ne mpeumi zaine mpuimi henâu kûmeibe lam ge hingdi kamkeu gaibe ze mpeumi penui tingkum kum 21 gene pa nrei ra hangge nang gu, zaine mpuimi penui tingkum 18 gene pa nrei ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Kagene aipau hingdi sui mak ze mpeumi penui tingkum 21 chang mak ze kû, zai mpuimi penui tingkum 18 chang mak ze meibe chipat lei dizai na nîm gu lei ze kacheu de lei. Zaine Assam ge hena point ramme kûmeibe lam gene henaikum tingkum 2024 ge kelo ramme pi wang gaibe ge 30% na pelane nsin de lei ze kacheu de lei. Zai kelo pi tat tibe ze 98% pi tat de lei ze kacheu de lei. Zai pelane district 20 bambe ge ze naka hena point ramme kûmeibe nsa ngga lui sui dibe 100% ze Nagaon benai Jorhat lei ze kacheu de lei. Zaine district sena ze du 80% hang chang de lei ze kacheu de lei. Hena point ramme kûmei ze bambe ngga lui sui dibe ze. Zaine Indiaram ge mâkum tingkum 2025 kena keu hezie 26 mai dezaine Republic Day 2025 kahangibe ge tewlia gai ze kezau gai ra hangge state zai Union Territories 15 gene kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge IAS officer Shri Armstrong Pame ne tausiam areame hangge tingkum 2013 kum ge getew kesak pung rabe mpuiki hangge Dima Hasao Road gari mpuiki ge tew helak gai de lei. Kagene chipau chang ncheu ndi keu ge mpuiki ze tingsiabe gene tew nsia ndai kam di de lei ze kacheu de lei. Zai chipau changge mpuiki ze teleu mi wang gai de rabe kau ga di ze mpuiki ze tedau lak lui sui di ze namting di lei ze kacheu de lei. Chipau changge tingkum 2016 gene chu ze tingkum 2024 riakechangbe ge Kichangbe Raising Newme ketiangpeu ne gari mpuiki ze telei mi wang ze bam de lei ze kacheu de lei. Kagene henai kum tingkum 2024 ge mpuiki ze sia ngkie dibe ziegene mpuiki teleu mi wang dai ra hangge pe dagene du kecharangkâng nsang lak dibe ziegene pa ne du kecharangkâng changbuime leine â nga gai ra hangge lunei ze kiam gai ze lamui lei. Chipau ziegene chau gume nga gai nei leime hangge pe gu Google Pay number ze du pei gai ze lamui lei. 8134022252. Kiakeu gai de ra hangge 8134022252. Aipaube number ze pe gu Google Pay number de lei. Zaine Nagaland Commissioner of Police gu taki office ne sa ze, Nagaland district kechum, Dimapur, Chümoukedima zaine Niuland ge Indiaram gu hingde sie kecham cham Indian Penal Code, IPC zaine Special and Local Laws, SLL hingde kang gene tâ kesiabe tewbe tingkum ge crime report ze henai kum tingkum 2024 tat tibe keriekeu gene chu ze tat tibe nduikeu hezie 21 lungge criminal gu cases kecham cham 618 pat chang lei ze kacheu lei. Zaine centre gene Protected Area Regime, PAR hingde North East State ge state kechum, Manipur, Nagaland zaine Mizoram ge kai gai dai ra hangge samchi tau gaibe lam ge Mizoram ge rezie teime ruling Zoram People Movement, ZPM ne tat tibe kam mai ge centreme je aipau lam ge penui ne kamkeu gaibe lam ge ze PA ze ning tinggeu ze review lu gai dai ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Aipau hingde kai dina state ge hesangme ramme mbei wangbe ze tew nsau nde ra hangge chang dibe ziegene. Zai Indiaram gu Bollywood ge heleu tew ze bambe peu playback singer Abhijeet Bhattacharya ne podcast ge samtu rabe sam sapat kai ze Mahatma Gandhi ze Indiame hangge haimena peu chang ze bambe peu Father of Nation mak ze kagene Pakistanme hangge lei ze kacheu de lei. Podcast ge Abhijeet Bhattacharya ne sa ze heleu mpuakpat ze bambe peu music composer R.D. Burman â Mahatma Gandhi sona di kau lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland Taheku kelo ge tat tibe nduikeu zie 17 mai ge kelome mina hangchumme je deikakleume mina hangsename leine je Nagaland Dimapur Police sipaime ne nîm kam de lei ze kacheu de lei. Zai penui dagene hereime ru AK-47 rifle zene pistol kat du nîm pat lei ze kacheu lei. Zaine New Delhi ge Catholic Bishop Conference of Indiame ne namai nduikeu zie 23 hemamai ge Christmas ngi ra hang latkaibe ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi du wang gai gu lei ze kacheu de lei. Zai chige Christianme ge besuitewme leadersme ramme je du nguampau gu lei ze du acheu lei. Zaine henai kum tingkum 2024 kum ge du misuiyibe Christmas ngi tau dai ra hangge ngau lube ziegene Zeme ma nsa kibaume lam gene haimena ze misuiyibe Christmas lam gene recha gaibe sam pei chang gai de lei. Zai kat gene chitau gai dai ze Christmas kahangibe ting ge kahangibe bam ge zaine kecham chambe lam gene nchuak ra hangge chang dibe ziegene Christmas kahangibe ting hezie kechum medai ne lungge news pei ra hangge chang lak lu de lei be ze du kiam gaibe sam Zeme ma nsa kibaume leine ze chitau gai de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei, haimena ze kelum.